l'ombre de l'eau noire. Avant de commencer, like, abonne-toi et n'hésite pas à laisser un commentaire. Dans le village de Tchandou, niché au creux d'une vallée entourée de collines et de forêts denses, la vie semblait paisible. Le vent faisait bruire les feuilles des fromagers, les tam-tams rythmaient les soirs de pleine lune, et les anciens transmettaient des récits aux enfants autour du feu. Mais sous cette quiétude, un interdit immuable régnait depuis des générations. Il était formellement défendu de se laver à la nuit tombée. Les anciens racontaient que l'eau de la nuit n'était plus la même que celle du jour. Elle appartenait aux esprits errants, aux défunts en quête de chair, aux forces invisibles qui hantaient les rivières après le coucher du soleil. Quiconque osait briser ce tabou attirait sur lui et sur sa famille une malédiction que nul féticheur ne pouvait lever. Un soir de saison sèche, alors que la chaleur étouffante avait recouvert le village d'une poussière rougeâtre, un jeune homme nommé Ablé décida de braver l'interdit. Fils d'un notable respecté, il avait toujours eu un tempérament rebelle. Que peuvent ces vieilles histoires contre moi? L'eau lave la saleté, qu'elle soit de jour ou de nuit, murmurait-il en riant. Sa mère, une femme pieuse, l'avait pourtant prévenu. Mon fils, la nuit, l'eau n'est pas pour les vivants. Si tu y touches, tu ne laveras pas ton corps, mais ton âme s'y perdra. Ablé n'écouta pas. Cette nuit-là, alors que tout le village dormait, il prit une calebasse et se rendit en secret à la rivière. La lune était haute, l'air lourd. Les grenouilles s'étaient tues. Seul le bruit de l'eau qui coulait brisait le silence. À peine avait-il plongé ses mains dans l'eau qu'un frisson parcourut tout son corps. L'eau semblait glaciale, bien plus qu'elle ne l'était le jour. Lorsqu'il se pencha pour se laver le visage, il aperçut son reflet, mais il n'était pas seul. Derrière lui, dans l'eau sombre, un visage de femme apparut, des yeux blancs, une bouche immense, et des cheveux flottants comme des serpents. La créature parla d'une voix qui résonna dans son crâne. « Tu m'as appelé, Ablé, désormais, tu es à moi. » Terrifié, il recula, mais ses jambes s'alourdissaient comme si l'eau s'y accrochait. Il réussit à s'arracher et rentra au village, tremblant et muet. Mais ce fut le début de son supplice. Les jours suivants, Ablé changea. Ses yeux devinrent cernés, il parlait seul la nuit, et on l'entendait parfois rire d'une voix étrangère. Son corps se couvrit de marques sombres semblables à des griffures. Les guérisseurs du village tentèrent des rituels, fumée d'encens, sacrifices de coqs, invocation des ancêtres, rien n'y faisait. Un soir, en pleine place du village, Ablé s'effondra en convulsions. De sa bouche jaillit une eau noire qui forma une flaque grouillante comme un marécage vivant. Les anciens comprirent, l'esprit des eaux de la nuit l'avait marqué. Alors, le grand féticheur du village, Sounan, fut appelé. Vieil homme à la barbe grise, il détenait les secrets du sanctuaire que nul ne pouvait approcher sans mourir.